Pablo! Speta, Pablo! Facciamo anche qualche foto modelle. Le cose strane della vita. Però non ho paura di niente. Non ti prende il telefono. Proviamo a vedere le altre. Oggi ha i capelli rossi. Me la fa una foto, per favore? Se te tira via el telefono. Non ho capito io. Vabbè, ma mi dispiace. Siamo arrivati. Di buio. Aspeta, uno, due, tre, via che... L'altro, l'altro. L'hai fatta, sì o no? Sì, adesso sì. The shadow. Dai, buttati, facci una foto. Poi io vengo io, poi si Fermi, fermi, fermi. Bella, è anche bella lei. È per quello che la prendiamo. Infatti, dico bene. Oh, no, beh, guarda. La mascherina, la mascherina. Ognuno ha la propria coscienza. Sì, dai. State tutte buie, così siete più belle. Vedi, piccola. Carlotta, lascia. Adesso le faccio così. No se vede. Hai rotto qualcosa? Ci ho messo una serata intera. Grazie, così, sì. Grazie. Adesso sono io. Alza un po' l'ombrello. Vai, mettetevi. Ci invertiamo le mani. Ho detto una cosa. Grazie. Attends, non, non, je vais faire seule. Que no somos de aquí, que somos de Bilbao. Aupa Erandio, que es de Erandio, aupa Ikaitz, que es de Bilbao, aupa somos de Barakaldo, que de Bilbao. Guarda qua, guarda.